Si nous réalisions un film, ce serait sans doute l'un des films les plus ennuyeux jamais tournés. Tout le monde adore les histoires, mais quand Ajax s'en mêle, chaque rebondissement finit de la même façon. L'histoire pourrait se passer n'importe où, dans un appartement, dans une maison ou dans un bureau. C'est vous qui gérez la télécommande. Vous contrôlez le scénario, où que vous soyez. Quoi qu'il arrive, le héros sans fil bat toujours le méchant débile. C'est fini pour toi mon pote, au suivant. Ajax est peut-être plus intelligent que votre héros de film d'action moyen. Il n'est pas déclenché par les animaux domestiques et l'intensité du signal est réglée pour économiser la batterie. Tout en étant en constante évolution à chaque mise à jour du logiciel. Même un cambrioleur chevronné et féru de technologie n'a aucune chance contre cette machine. Les intrusions sont détectées instantanément et confirmées visuellement en quelques secondes. Aucun drame. Il est impossible d'imaginer un film de braquage dans un monde régi par ce système de sécurité professionnelle. Bang! Hollywood peut trembler. Toutes nos excuses pour la disparition d'un genre. Dans le monde Ajax, les drames existent toujours, mais ils ne donneraient rien à l'écran. Et les gens font toujours des erreurs, mais elles ne sont plus fatales. En cas de fumée ou de flamme, les détecteurs d'incendie Ajax déclenchent les sirènes et coupent le courant pour éviter tous les risques liés à l'électricité. Et maintenant, l'acte final. L'eau envahit votre maison et le système coupe l'eau. Nous savons à l'avance ce que diront les critiques. Les personnages étaient mal entraînés et le dialogue manquait d'originalité. En revanche, aucun animal, aucune personne n'a été blessée et aucun objet de valeur n'a été endommagé pendant le tournage. Nous avons l'esprit tranquille quand Ajax joue le rôle principal. Parce que la vie c'est comme un film et la sécurité est un art.